Hello guys, bye bye, khangna tamo khangna tamo nai. Kaya lama pire tini logo. Ke tau ke tamo tai tai sa no se na. Bor tong tong, tong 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 tong. Lagi di tong sama. Ke ke mo lo ke. Khara phai phai se me do oro ke. Ke tamo tong tong sama ya ke direct. Photo la phai ma ma phai bisu. Ma bosor phai liya. Ke tau naro bai suka bai jara mal. Nai tong se vlog. Bo auto o tanjak ta. So guys, tau khe sokphaikha bazar. Jompui bazar. Tini roibar. Borok tamo kwrwi sut ase. Handuli mar wngkha le. So guys, tabuk khe sokphaikha bazar o, hwnkhe bazar sokphai. Se ko yang background nukma kha school. Yo gallery o. Ebar tongo, bathai nang na hinwi, hwnkhe sasa bathak pai manwi kisa paithang hinwi ta. Phone to paijani kwrwi nai nai gana ko shirt da kaisa najakno, shirt da khe juta phano najak mano. Nang no phunukgano nai tongdi. Nini vlog hwnkhe tongmano naisijak tongkha, like khe ta pokdi. Tai tabuk phano subscribe khai kwtal tongkha, subscribe khai nai all channel ta pokdi. Jate ani video kwtal nang norok nai mano tei. Hwnkhe ko haikhe support khai tong ta. Hwnkhe omo ani tamo nai o bosorni, 2025 ni last vlog nai do, tamo hinmale tei 2 din hwnkhe se tini 28 hwnkhe tei 2 din hwnkhe se bisi kwtal wng tongkha hwnkhe ba New Year vlog hwnkhe se da. Hwnkhe bosorni khe omo last vlog, omo bagwi last vlog hinwi norok nukha na ta khe logo hwnkhe omo last vlog hwnkhe wngkha 2026 bo haikhe support khailaidi jate dakti dakti monetize wng mana tei hwnkhe school khe phano kwrwi tini roibar bwla ang kisa ber tong ta thanda wng tongo. Satung phano tang masing bwla tungya. Chini school o bo ta, Takarjala school o ma khe gallery nangmani kisa. Class nang bwla. Jabra simi bojak yang tor class. So guys, tabuk khe bazar sokphaikha, hapna legena bising. Ei bazar. Ani manwi sokphai tongphaikha, abo manwi. Kola. Yang siri bazar. Aro set tang bai. So guys, tabuk khe shirt kaisa paina kha. Go, nung naluk nung. Tabuk thangnai. Naigena manwi bo kaisa sokphaijak tong. Aro nang, narwk, narwk man phano naigena. Borok khe ase. So guys, tabuk khe ko ri pai paikha. Ama song banda nakha kaisa, kwkhwini kaisa nakha, amani kaisa, kwkhwini kaisa. Tabuk nang yang bazar borok, borok nugana. Tai chukun paijani kwrwi, aswk no thangwi naikha. Tabuk nang bazar khe borok nugana bising rok bo. Ko yang bazar hapna legena. Sal thang tongkha. Gari mano ya thangma ko. Yang semua kita nggak apa-apa. Yang masuk oro tinta bazar. Abo thang sinai. Tam painai tong nagina. So guys, tabuk manwi rok paibai kha, tabuk thang mankha. Gari station thang hini ta. Gari man maya tabuk. Ang dori sok bai jin tong nogo. Tabuk thang sinai ta nai tongdi. Manwi nokno phunukgani tam tam bai. Hadulwi ma khe, manya lama hamang kisi kwrwi khe ba. Tabuk thang hinai. Gari kwrwi khe. Kwrwi khe paina kha. Guys, na oro bubagra ni station. Gari station o. Guys, nokhe ko gari oi manglak, ai gari borok tongya hwnwi ta tabuk tongya khai niki nasing ta. Ke bo, ya tun na peta bo tai jong tong tabuk. Bo sini area, era ni tong. Ye, satri khai jong kher gadi. Gari bil maka. Bo sai kena to, satri khai jong na. Kena sai gadi ya. Sa running of la, he da. Satri khai jong ya. Ya, ya. Ta, bo, kena dai. Thok da nai? Niko, chinta ta ko yang are. Bon tun ko. Abo tang kumo, andar mo abo. Da indi ya ai, PTV. Guys. Niko bini bike. Pick up se. Mama be. Jeta sajidi, sabtu sajidi. Oi, anda jeseng nai lengo. Niko sunggu pick up se. Pick up tamo na. Oh. Nai ta khaina. Bo ta thuk tundi sina direct nok si nok lam se yang irba. Nai la yang pick up tongo. La ja. Nai la. Ko. Pick up tongo ta pai. Bike da. Dukhan mane sok bai tabuk. Amon jompoi theke nasim nasim tabuk sok. Na jiri. Sok bai se manwi. Bo nwng ano nukjak da? So guys, eko tabuk khe sokbai khe manwi. Di, nwng phunukgani twlangwi tamo. No sogwi phunuk bai sini. Ni thangna sinai. Thok tongni nya ba. Bo English gan mang sanao, English gan sanao nai bo. Chalo. Hey guys, sobai kya? Thik ko pa. Nala, hey. Ni oro, o oro ni Anya soko pura askar rakha. To ten soko kha sa. Ten soko kha. Ha? Ten soko kha. Musang te, musang te. Oh. Te pick up da. Doka hambai, bela kosong kha. Bo bo kini. Oh, borok borok kaham la. Bwrwi kaham man the. He da. Asi da dia ka. Ma le na ka ta ja. Go para soko kya. To guys, tab ko room soko kya ko. Manai tam nang phunuk bai sini jo. Tam tam pa kya. Gor bazar malai gari o wngkha borok borok kwrwi hwnkhe ba borok tongna lernai hwnkhe ba data bosong malai khe phaikhe ta hwnkhe borok tongni kwlangwi tabuk thangkha hwnkhe tamno manwi phunuk sini do tam tam paikha hwnkhe tei Flipkart manwi khe sokbaikha hwnkhe abo nokno phunukgwn omo khe chwngno sokbai khe tabuk nai tongdi nokno phunukgwn. Ko guys. First of all, sai phunuk sino. Hwnwi phije tam hai line bas jang lai. Re. Tam nang phunuk sino jo. Guys, tao phunuk sino jo nang. Bai kana gede. Sat. Gula. Mo phunuk nang do mo denim jacket. Jeans ni. Om bahai ka sabai gede. Oke. Ang phunuk sinai, kaisa manwi reveal. Phunuk sinai do, gana bar tongo. Phunuk liya, nang no. Surprise rwphaimani kok kwgwi bai abono. Kwnwi. Bo. Doi kaham khe chakdi ba. Je kaisa nathong ta. Mo kha amo no rwan ta. Ta na so sawi de. Amo song bisari phai ta. Borok o aswk khaliya. Mo khe kwgwini manta. Tam bwswk rok hinwi nw. Favorite chamung jak nani. Ma, tao ni sumsi bwlong ai denim. Nang sina ko bo. Amla lagen. Kaje mili mili M size jakha. Eh, sikon na che M size. Sikon bo da. Mata sikon te sa sa. M size ri jak de. L size. Sikon jang sa guys na. M size ri jak mo kho. Tam sikon thang sa. Ta M size te biang ko. M size ri jak. Wngde na. Sirong hai sila phirok phirok ridi. Sa sikon rijak to. Actually me da. Amo se 1300. Guys, ko. Denim jacket. Kisa sikon thang to. Ko. M size rijak ha. Joboi XL hwnkhe to tori thang hwnwi. L, L khe thik wng ta. Buko sa amo kha ma sungni. Eh, sum nai phege de keke. Ta na chuko sa da. Kusung le kama tung na jam. Eh. Gomo ko shirt. Over T-shirt. Omo thik ta L size mo thik wngkha. At abo ko sikon thang te. Guys. Hai tan mwchang sabai kisa omo. Pai tong man pai rok. So guys, hingke bisi kok salai liya, tini vlog no mwthak lai sinai. Ani hai next vlog ma lephnai, tomung video naisik tong like khe no ta pokdi. Tai kwtal wng tong ta subscribe khai, subscribe khai notification all sin ta pokdi jate ani video tolong norok nai mano tei. Gasong no tata, hingke taklani, hingke 2025 vlog kasong sinai, hingke haino 2026 ni bisi kwtal jeno nuk mano do. Hingke aswk ta jotono no advance happy new year. Hingke haikhe support khai tong di tata. One shot sumnani. Neng nasik phung ta ha. Neng phung de sumui ha. Mun sala sa tong sa hamjak turung bai. Bong ko do phai oi sum phung tam ni ni. Bon do phai mani. Sum phung de. Ko bo kata paijak phu. Ta ta sum phung si tong. Tena sukha. Tena jabo yang na hadi. Ta kaisa kaya beng.